«Эхо Москвы» в Уфе и пrouфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Деньги. Аҡса. Призовые деньги. Призға бирелгән аҡса. Призовые деньги. Призға бирелгән аҡса. Организаторы лондонского марафона требуют от спортсменки из Башкирии возврата призовых денег. Лондон марафонын ойоштороусылар Башҡортостан спортсыһынан призға бирелгән аҡсаны ҡайтарыуҙы талап итә. Организаторы лондонского марафона требуют от спортсменки из Башкирии возврата призовых денег. Лондон марафонын ойоштороусылар Башҡортостан спортсыһынан призға бирелгән аҡсаны ҡайтарыуҙы талап итә. «Эхо Москвы» в Уфе и пrouфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».